secador asesino. Dios. Además que le da, ¿eh? Sí, bueno. Dios, Te va a doler, me va a coñar, pobre hoy. Te va a doler. Y te va a doler. La bata aquí arriba. Ay, que está rapeando. Tú, pues, grábalo para que baila. Cuando después le ponemos música. Sí, ya va ahí. Adiós. No pierde de vista. ¿Eh? No lo pierde de vista. ¿Dónde está hoy? Que no pasa por ahí tan estable. ¡Jol! ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa? Ay, mi niño, ay, mi niño, ay, mi niño, ay, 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 ay. ¿Qué te hace? Toma, toma. A ver, investígalo tú solo. Mira, vamos a la cámara, vamos a investigar. Toma, ven.